ia nei le tātou malo. Ulu o matanga luenga mau whai pese ma le malu wa fia. Whatalofa atu i o tātou sui mai Amerika Samoa o mwhai on tātou whatasi nei fiafi. Na uwhionga le komuni a Sukovana. Ia wape hoi la uwhionga i le loi sili ma lo uwhatua. Ia ma tātou uma wa fia le mamalu man pa ia tele o tātou mātua malolo manu malo mai ngā luenga o tala lei. Tai o e kālisia. Ia leo whi ngā luenga i whaifi au mwharatua o tama mateine. Au whai pesi. Ia o lava i whanau. Malo le soifua. Whtai i langi e mamāri. O leo tū e whaavai ai la ngona o le nei fiafi. O lalo a malo. O lalo a malo. I would like to extend a warm welcome to our distinguished guests, also to the members of the diplomatic corps who have joined us tonight. Your presence is a testament to the importance of this commencement service, marking the 62nd celebration of our government independence. May the love and peace of our good Lord rest upon you. Our intended theme for tonight is a good government is grounded on humility. Sila le tātou pepa le whaasolonga o le Sauniga. O te talosanga atu, ina ia tātou laulau tū. Amu ia le tangata o le whaatuatua i le ali. O au tā lai le ani o tonu le whaapotopotonga tele. Anganga pa ia e. Anganga pa ia e. A fio maia. Fio maia i o mātou loto i le nei fiafi. E te tau mai ma whaasino mai a te mātou. Le winga moni o le tāpuai i lau fionga i le anganga ma le whamaonti. Ia mana me uma o le nei Sauniga. I le whaatasi mai o oe le anganga pa ia. Amen. O le pese o Sauniga. E le mtanga luenga o onga o le pese le tuspese le whakasa balus fululua. A batu i le tupu vi inga e tau, o lana pule tonu e ao lea.
mai lalo le potonga. O tātou Tausaga. Talo le whawhitai, Sauniga le whelautusi o le kalasia Tutoatasi, sunga maunga. O le whātuasenga le sunga alsana o le tātou sui mai le kolisi whakawhiau Malo. Ia le whātuasenga o tātou manaonga o le sunga le lisea ia reupena siata. O tātou ifo matala. Le tua tutoatasi pa iai, le tua le tamā ma le ano ma le anganga pa ia. Le tua o Samoa, le tua o le larolangi atoa. O lo mātou tupu siri la ufio, o wai ifo o mātou turivae wha le nganga. Ma wha e atu o mātou loto i la ufio, wa nao lawa fio lava e te la vi inga o le mamalu, le whamanu ma le whanetanga. Mātou iai uluma o se ainga e tasi, i le loto e tasi, i lalo o le taita inga mana lawa fio o mātou atua alofa. O le itu aso mātou te toe tōma natu ai, o se nuu na asa mai whaingta, se o mātou manatu ai, le alanga ai mai se nei ulava i toto masaa mana maliu le sa ilina o mātou tofi Tutoatasi na e fina ngalo ai mo i mātou ia Tutoatasi ruma o lau fio tai ai lau fio mo whaavai ai lau fio ana upu whai ai mai se o mea uma e whaatino i tonu o nei ele o e au mai mo i mātou whawhitai wao fia o mātou ainga. O le ainga o lau fia, o le nuu o lau fia. A mata mai o mātou te tai. O lau whai ngā ruenga ngā runui i te māma tai tai o e kalesia. Ia e maise foi o mātou usua Malo mai Amerika Samoa. O lātou taupati mai mo mātou nuti mea whatasi, tāpua i whatasi. E ilongo fia ai o Samoa lava. O le atu nua tasi lalo lo lofa marau te inga mana. Whawhetai le tau au fia o lo luu le fiathi. Mātou vava aia o mātou pese i le amatanga. Sangi fia o mātou loto. E whamanuina le alofa lau tele lo loto maolunga. Ato atoa ma whamaoni o lau fia. O furitua tausa fia mai na vai aso. Sa fea ngai ai mātou ma tiu te masani. Ia e mai se whaoniso fe au e kalesia. Pe ona mai a file mū le whono tele ale whakasa. Sa ta i tai ai lau fio. Le ngata i leo nisio e kalesia ese ia lato fwoi mata whai oi whare nganga. Te inane lo mātou Malo. Tiu te whaia. I so se matanga ruenga. E a fua mai o mātou mātua i le ao le Malo ma le masiofu. O le sui ao ma le wharitua. Le tamai tai pāne mia ka peneta le pāne mene. Ai maise fōeri o le whamasinosili ma le ofisio o whamasinonga. O matanga ruenga i se ia o lava i lau tele o lo atunu. Mātou i ai fia. I nei fiafi la mātou tau langa whawhitai. Au o mātou mauti no, o mātou tū vai me foi. I nei aso whamatuina i lea Tausaga ma lea Tausaga. Le Tutoatasi o si o mātou atunu o Samoa na e au mai ma whaavai ai i mātou i lau o fio. Whawhitai le tua te le i tū lāfo ina. O mātou mana tu natu matoe ma fau nai o mātou tua au ma vai o la lango mai tia o esa asa ina ringa su pe lava na mātou ta ua na o lava di toto masaa mana maliu ina ia maua e Samoa file mo moni o lau fio whawhitai tele le tua ni me fiathi
o na mātou tāu ranga whawhitai, o na o mea uma o e fuai nei tofi, o mātou mau i so se mea, e le ai se mea o tāngi sā i mātou, o nā o na whau lai o ruta mau a inga i re ngata i le tino, a o siri pea le ora wha le nganga mo Samoa. Mātou whawhitai tele le tua i lo wolofa. O mātou te tālo le tua e, fo i pere vi inga ma maua lunga, le vi inga o lo suafa, o na o lau whaasoa i mea ese o mātou mau. E siri ia me umana mātou whawhitai, o na o Iesu Keriso, lo mātou li i whaora, na e li utino tangata i le tua ona o lo wolofa tūnoa. Mātou iai o ruma ni nea fiafia, vatu le whamanu, le whawhitai ma le whanetanga. Iau mea lofa whalea ngā e maise o na pua ngā, na e alanga i nairo mātou manu malo, mātou fia ma ai le o langa nei. Ora mātou whawhitai lea, e rava le suafa Iesu Keriso le ri moro mātou whaora. Our gracious and loving God, we thank you for all your blessings upon us all. As your nation Samoa comes together this evening to celebrate our independence, we give honor and praise to you, God Almighty, for your blessings. Yet we come before you with our hearts of sorrow as we are sinful people before your sight. Forgive us, Lord, in the blood of Jesus Christ, our Lord and Savior. Ola ufio lava le atua lofa mo Samoa mai mātou uma. Peona iai na mātou whatasinga le nea fiafi. Mātou te sula ina elo o lofa tele i ati mātou. Ai pangala o lofa le rie. Mātou te o mai mo mātou anganga whanau nau atu i lau fio. O tere lava o mātou anga sala i orunga. O anga sala Samoa le atua. Anga sala o mātou taitai, whan Malo, whale atu nuu, whale kare sia, whape mātou tangata Tutoatasi. O te leno mātou tau o mātou o tangata kerusiano i orunga. O whaavaena mātou atu nuu i lau fio le atua. Awa le tusa le ma o mātou anga ma o mātou whatinonga. Te leno mātou tau lau fio, au ma mao lava le ma me uma o mātou whaia. O mātou manatu whamaulunga i o mātou tangata. O le atangia le alofa le tasi. Ai maiso le alofa le tangata lava i e o whaolaina. I lau o fio le atua o mātou tama. O mātou pāu i anga sala matuina nau o le nei lalo langi ma le nei o langa. O mātou solia au tu la fono pa ia. Le atua lo mātou ta malo fai. Mātou te whato ese atu o no mātou anga sala. Ia lofa le atua. Whafowina se loto fau i te tono i mātou. E nei ata ni ai o mātou whatinonga. Ia lofa lava na whawai a Iesu Keriso i o mātou o langa. Whafowina se loto fau ia i mātou. Matoe avatua i mātou se mawhitanga mawhanawhana ma lau fio le atua. I le mātou talio o Iesu Keriso i o mātou lotu. Ia vele toto pa i o Iesu Keriso na whamalinga ina mo le tangata angsara. Ala tangata whātua tua mātou te iloa ai. O lau fio lava e te whamanga lo ino i mātou. Le mātou whātua senga le nāle e i le nea fiafi. I le suafo Iesu Keriso le mātou li whaara. Le tuae o e lava o lo mātou wali I mo lo mātou whaola. O e foina e whata oto le ala fua, e whatonu ai a mātou whi au, ma mea mātou te mana nao ai. O lau whetalainga,
a iai se mea mātou te mana na oai, ia mātou o lenga e ala atu i lo suafa. Wā o lo suafa, o le suafa sa ili Malo, o lo suafa, o le suafa manu Malo. Wha no manu Samoa, o lenga matalo talo Samoa, le tamalo fai, sila mai a malo wanga le lei. Toro pule, ma wha manuia lo matou watu nei. E o lenga matatalo i lo suafa, se ia e wha manuia le atu nu, e a fua mai lona tua sivi, se ia pa ia lona Sauniga Lotu. Wha manuia Samoa i lona tauati nae, tino le mawhau a toa maleanganga. A whai nao Samoa e le ai se winga o le whamoe moe o lo watunu. Peona e ao mai, a whai le ati na e le whade whatasi ma oe lo matou tua e ati na e fua. A whai e te leo ina Samoa feala fua le atu e le ai se whamoe moe. Ta talo ma le loto maua lalo. O lenga ma le loto whanau nau, lo mātou atu wae, sia ia e wha manuia le atunu. O lona tauati nae, so se ala o fe au ma ngā luenga, ia iai loa lofa ma au wha manuia. Wha manuia ona tangata, e a fua mai le ao le Malo, sia ia o lava i se pepe fou, whato a whanau mai. Anga le lei le ainga o tangata. Ina se i maua e Samoa, se ainga fealo fani, ma fealo lofa. Anga le lei le tauati nae o le Malo, iona upu fai, ati nae fatasi ma oelo matou tua. Awa ia ma fe lauto ai, awa ia ma fe tua nai. A ia fai Samoa o se ainga, e ngā lulu e fatasi, e fautua matua lalo i le manuia, ma le solonga le lei o tangata. Hao matou le li ie, ma whaatonu Samoa i le wholaunga, le soifua tāpu ai, ina se i whaamua le na. Whaamua le na, e tō ai manu mo le atunu. Anga le lei le tō wha ma le whautanga, whapa ia ma whamanuia. Samoa ma mao, Samoa lata mai, iai i lau tausinga ma au whamanuianga. Nuia le ngā ruenga mōli maua e kale sia ki arusiano. Mātou la ngona whatas, ona whamua oe, i mea uma mātou te whai. Whamanuia le whamanatuina, o le Tutoatasi o Samoa i le nei Tausaga. Anga lei ye o mamai, anga le lei ye o whanua noa, anga le lei ye o malanga, anga le lei i whanaua le atunu. Tausi matou uma e lo filemu. Launga le tala le lei whetalaia oe, mo Samoa i le nei fiafi. I lo suafa Yesu faola, ua matou wole matatalo atuai. Lo matou tamai o i le langa. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia. Ia e fōai mai ia te mātou i le aso nei ia mātou mea ai e tau. Whamangalo ia te mātou ia mātou nisa. Peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu. Ia e wanga leanga mai ia te mātou. Au e fōi e te taitaina mātou i le whāusos. A ia e lawe ai mātou ai. A wai o le Malo malama. A toa ma le viinga e whau. Amen. O le pese sifuru valu i le tusi pese le karasia metisi la fonga ina mtanga luenga wa onga o oe o lo malama Yesue. Tutu na la foi pese ya la pe la lo to.
whungaina e te maitai o whaali koki o le whailau tusi sili ese o mafutanga atina i Samoa. O le whaitawina o a whionga pa ia lo tātou watua. O le amaua se tusi whaitau le neia fiafi Samoa e le atunu pele. I le tusi mai le whea ngainga fōu. Tusa le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi. Filipi lona mata upo e lua. O le au whaitawina le fuai upo mua. Whaangata mai le fuai upo e sifulu manatasi. Lua le mata upo le Filipi, fuai upo mua. Whaangata mai le sifulu manatasi. Sila ia ma whaafufonga. Ai o le au whaitawina. Ia loto ngatasi. Ma ia loto maulalo. O le nei, a whaia iai se whaa ma whanawhana ia ke riso. A whaia iai se whaa matala loto i le alofa. A whaia iai se mafuta whaatasi ma le anganga. A whaia iai se alofa muti bale, ma se loto alofa. I nā wha ato atoa maia e o tau lo oli. I na ia ngā tasi o tau manatu. Ia te o tau le alofa whaatasi, ma le loto ngā tasi. Ma le manatu i le mea i tasi. Awana i whaia se mea i tasi ma le fina vale. Ma le mita fua. Aia tai tasi o tau ma manatu ma le loto ma walalo. Ua sili nisi uma ia te ia. Awana i taitasi ma va ai i ana lava mea. A ia taitasi ma va ai i mea isi. Ia te o tau foi lea lava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga fatasi ma lea tua. E lei manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma lea tua. Awa wha maulalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi male polonga. Ina ua whaia o ia whaapei o se tangata. Na i loa foi o ia ua tino mai i le tangata. Ua wha maulalo e ia te ia. Ua na ana ua o ina maliu. O le maliu lea i le sātauro. O le mea lava lea ua matua whaia ina ai o ia i le atua. Ma foa ina atua ia te ia. O le suafa e sili i suafa umalava. Ina ia to o tuli vai umalava. I le suafa o Yesu o e o le langi, ma e o le lalo langi, ma e o le lalo langi. Ma ia tau atu e lau faiva umalava. O Yesu ke riso o le ali lava ia. Ia iu ina vi ia ai le atua le tamaa. Ta talo lava i le nganga o le atua. Ia wha malama, ma wha mtala loto i o tau fina ngana. Ma la tātou whalongolongo, le winga o ana fionga momoli le ia fia. Ma ia tuma watu lava ia te ia lona lava vi inga. Nei ma ia o atu lava le whabawau. Amen. Se le kalesia katoliko a nganga pa ia la fonga ina le matanga luenga o whainu mela wha mamawina ia lala pei lalo lo tonga ia e tūna o tō
Aftai. O le launga li sua for te ma le alo ma le angang pai. O le tātou matua ia te outou fo'i le nei manatu sa ia ke Kristo Iesu. Ia te outou fo'i le nei manatu sa ia ke Kristo Iesu. The attitude you shall have is the one that Christ Jesus had. O Filipi le isi au lotu siri na pele il te maloa. O Filipi le nu mua o Makedonia na tu ele ai a ao te maloa. De vala au lena I loa Paulo il whaalinga na moi te roa ai tū mai te ngata I Makedonia, sau I Makedonia nei e wheso soni a matou Filipi. The very first land na tū ai ma tū ele ai. Vai o tala inga o tala lei. Didi ngalo ai ua voi le alo lofa o le au lotu I le apostolo. O nofo Paulo I le fale pui Roma. O abatu mea lofa Filipi ia te ia whaatasi mauso na o atu mai la tau le ingalo. Le ingalo. Na tusi atu ia te ila tau Filipi. Ai se wha matala loto, ai se wha mawhanawhana, ai se lofa. Au atou te wha maina o le talalei. Au ale wha vai ai. Au ale wha losi ai. Au ale I whaia se mea marvalea. Ai e whaia mea uma ma le loto e tasi. Au le tau whetuli lunga. Ma, ia te outou lea manatu sa ia Iesu. Ele iai se mea na whaia le atua le amatanga ele I le lei. Leanga o le upu lea sa fifi ai le fuafuanga le atua le lei. Leanga e whai le atua le lei, au wherne foi God is good, to ke tali mai every time. Si whakakai, God is good? All the time. All the time. Leanga le lei ale atua. Nana whaia le vani monimo, nana whaia le sami, nana whaia ele. Na whaatotonga le vani monimo, na teu le sami, wha mea whale le ele. Everything was good. Because he's good. Nana whaia le ia malesi mea māneia, toi titia a le māneia. Na whaia le tangata. Ai toi silisila atu le tua, ele māneia le Tutoatasi. Whai malesi. Whai malesi. It was good. No tangata le na whaia le tua na vema pale mia o lona Malo. Malana masiofo. Na tu uma ia le pule ma le saolotonga saoloto e whialua I te whao, saoloto e inu, saoloto e ai, saoloto e mafufau. But
Tasi mian tu iai. Tu iai mai whatonunga aua. Aura ai. Na ai. A tamu. Sole. Fea o iai o. O leo mua ia. O le amatanga o le sa I linga e le atua o le tangata le iloha. Lea. A tamu. Fea o iai o. E tu tuli. Tuli ese. E na tuli whaatasi mare momo I. Na fofo e tuai ma ano le finangalo pa ia. O le alofa whaamatua. Tuli. Ke alupe lo anto sau. Alofa. Ia na whaasolo mala I o le sailinga o le atua o tangata. O whaatali le atua ia tamu ma eva. Sa whai ia se toi fo'i mai ile lelei. Whaasolo atua I vai taimi o noa o apero amo o mose ma le au perfeta. O le whea ua lea. Theo iai o. E tau te mana tua le mea nā leina pa ule le ulu ai tangata. Fia lunga. Fia atua. E mai sa tani ai. Pepelo. Si la fia le atua le aso te lua ai e pupula ai lua mata ma avea o lua matua. Lunga! Mena le na popo e tuai paulo ia Filipi. Se au mai se wha malu si au mai se wha mawhanawhana. Si au mai se sao. Se au mai se le lai. Ia te o tau lea manatu sahi ia ke wiso isu. Ola le manatu. Liu tin tangata. Umatu isi ia wala ma umatu isi ia wala o le fina ngalo pa ia o le atua. Se avea ia o ia ma tangata. Se taulanga mai to lalo o tangata. Incarnation. Se I liu tino tangata. Malwa mitaranga lesa tatu whaalongolonga I whaitau wina o tuspa ia. E le I whaatanga whaia. Nga whaimolo na loto o ia lava. O ia lava. Na sa saa atoa lona I tua abese. Le I whaatanga whaia, le I whaatoi muliola. Na liu tino tangata atotoa. Se ia mafuta ma milo whaatasi ma tangata. Se ia mafuta ma milo whaatasi ma tangata ang sala. Se ia no nofo whaatasi ma tangata wha maulunga. Se ia miri tino ma tu sao atu ia te o I lau wha longo ma lau wha fonga mai. Lona fina ngalo wha tangata. O le liu tino tangata o le misterio. I le mawhai o na malama se isi. Se tangata. Ngai le o iei vai o tangata.
Tok telefon tangata suwe vai te nei vai tau. Tangata lam tau sisi o fina wina lam tau pu nei liutin tangata. Ale u te fai atu ele au iai. Lengal misterio. Bangana. O le tangata ua tali tonu, ma whātua tua, ma tau o ka riso Yesu o ia o leli. Tangata la nā whaamtaa ma tala ai misterio. Tele ia. Tele o ngā ruena ng whai Yesu. Tele a o ngā whai Yesu. E ui a ina te tee. Te tee i utaianga. E ui na le tali tonu fai mai o le tama ai o le nuu le taulia ma lea. Ana tamu fai ai Yesu lung tangata lalo. Ile ia fio mai o se tangata maulunga, ile ia fio mai o se tupu o se a fai sai ai ni tupu. A fai sai ai ni ali. O na maulunga lea. O ia o le tupu ma le ali o li. A ua wha maua lalo o ia te ia. O sa saalo mai tua. Ai liu tangata. Se ia ola whaatasi me tangata ua mativa. Ona oe. Ua pei se polonga. Ona oe. Sa ua mai lunga i lea tua. Tea a ngelu, tea tangata tupu o lii, tea tangata aloa ia. A sa ua tūma la pa whano. Tūma la pa whano. Ia ia te utou, lea manatu sa ia ke wiso Yesu. Nere ingata i nale, lea o ngā apostolo ia Filipi. Na va ai i tua o lalo. Na o ale o ngā apostolo, i tua atu o le lalo. O Yesu ke wiso. O le melea, fo ina tua ia te ia, le suafa e sili suafa umu. E le o tau mai e Paulo le tusi a Filipi, pe o ai suafa. A le suafa o tatu fa lupe ai le li. O le ali. He is Lord. Ne upu le fa liu mai e leni ne fa iutai e hoi leo Jehova, le Lord. Alu e tau iai to ina o au o le li. O le upu Lord, o le wingo le upu Lord, o le master and owner. O le matai mal pule. Le suafa lea. Le suafa siri lea wa tu inatu ya Yesu. Talu ai ona ua ia wha maua lalo o ia te ia. And he got this high title, the Lord. E lesi mea toi tu inatu ya te ia. E to tuli umo iai tuli vai. To tuli umo iai tuli vai. Ele fosi inga. Ele fosi inga va pe fai atu nei, a fai atu nei pate le tatou te talo, iana e vai mai le o to tuli, to e to tuli ai. Ele fosi inga va pe nganto tuli o tuli vai ia. E haran to tuli vai ia. Wala ngona le mean fai. Wala ngona le tau langa sa ta pena. E tu i fea tuli vai. E to tuli e vivi i le pa ia. Le alofa ma le file mu. O le na ma liu sa tau.
e mi ngoi lo faiva uma de vi ai ma nei o mele sawa mai lunga sau lalo ai fai ule ave ye o le ngoa ave ye to tuli ave ye malau faiva e vi ya te ya le ngo Samoa ya te uto le manatu sa ya ke wiso isu so ia tatu ki Tausili i lunga. So ia tatu te whea i lunga. O lalo a Malo. Wheta lai tatu o li o Yesu. O le wha mau lunga ina e ia e wha mau lalo ina. O le wha mau lalo ina e ia e wha mau lunga ina. Mai le si awali i te talo malu. Tawa le si ali i sau luma i. A sau le si ali i tau turi mai o. Tua ino. Mai le te talo i. Le tua wa i loa. O au leo te sau so. Whai au te furu wa i whai au tau langa o te vivi i a te oele ao a tō malepo o ke le lei. O ke le pei o lale, tu mai o. Ai la ngona le talo le tangata lai owe mai. Le atu ai. Pama ngalo mai au le tangata ngasala. The good government is grounded on humility. Ie mau le loto mau lalo mai file mo. Ke me pongai mai ei misa. Tato mana na u mai se kako malo le ka misa. Ya le fia mai malo tato malo le fia mai te pan mia malo. Tato neta malo el morte la fia mai fong strai. Ke me pongai mai ei misa. O le nape ia sa taita whalong. O le popole ia o taita langona. Ia te au tau. Le manatu sa ia ke wiso Yesu. O lalo a Malo. Samoa. E kalesia. E o e kalesia. Ia le fina wa ia. Fina wa ia te tununga mo meu o taimi o lotu mo ia tatou tutusa ia te tatou le manatu sa ia Yesu Keriso sa sao mo Malo au te fatto e munu iola moni lo lo fai tangata se ilanga me mea le sao tonga ma le fia o tangata e tapo ai Yesu ele faiani ni amio vole ele faiani misa me me rapena man wielo walo to fa manatu lo wono sfulu o te sapa man wier si sino tanga vai ata sanga yane ai o tai mai ia mun au loina i tato ele pa ia ma le file mu le ngana pa ia le fionga pa mia mal Malo. Lau fio ngai amo Malo tatu Malo malau musio. Le pa ia whainga Malo Samoa. Tatu Malo o whatasi mai. Amerika Samoa manis. Tatu sui o Malo tatu whatasi nei tonu le tunu. Ia te utou le manatu. Sa ia ke wiso Yesu. Amen. O le pese o Sauniga ele au foi pese a foi numera fa manguina pese le kalesia me tissima teo mai Yesu yaso uma nei na te tai le ala ele le tato laulo tu
ia i lungo Samoa uma, ma i mātou poto i le nei fiafi lo manuia le atua o le te maa, le lofa muti vale o ke riso le alo, le mafutanga ma o e nganga pa ia, ma ia tuma o i pea nei e whaavavau lava. Amen. Amen. O te tulai atu i le turanga we. Mai atu le maota tulu i pai o le atua. Tafu funga le fionga i le. Tai o le Sauniga. Fionga i le tai fono. O le fono e kale sia Tutoatasi i Samoa. Pei o la uwhainga aluanga tofi di nei fiafi. Wa le Sauniga o le whawhitai, o le whamanu, o le whanetanga. Toi le ai Samoa i le tua. Wa lo na lofa mo na ngalei. O leo o te pule mai. O tau no manui ai le tunu. I le amatanga o Sauniga lo ia. Mo le whamanatuina o le ono sifurulua Tausaga. O lo na Malo Tutoatasi. Tula yatu e whaima, whong tau moli o le fionga i lau Malo le Malo. A pia foi le fionga i sui o le fono sui tofia. A le fionga i le teitei fono, o le komiti o tapenanga o le Tutoatasi le fionga i le tamaitai palamia. Moli atu le ngang whaafitai tele. Lau sunga i le teitai o le Sauniga, lau sunga i soli, ia e whapea fo i le paia o lo au waa. Ngai whawhengainga mo le whalitua. A waa le Tausaga mo lia. I whawhitai, o le whatu e senga ma o tātou manaonga. A o le mana manga paia mai le no whali o le lofu tunoa. E ala i le upu fola i le nia fiafi. Whawhitai tele. Mo le upu wa tom tawinai. Le amatanga o Sauniga, o le Tutoatasi, o le Malo o Samoa. Fia molia le whawhitai, pa ia maulunga o le uvalaulia, mai se le fia mai, Malo whaalolongia o le tātou Malo, the Honourable Titular Head of Tokelau, and your good lady. Lau fionga i loi siri o Malo tuile manua, members of the Diplomatic Corps, thank you indeed for joining us this evening to come before the Lord in unity and thank Him for the celebration of Samoa's 62 years of independence. Paya maulunga o le taftolo o le whainga Malo o Samoa. Ia e whapea foi, i whaurunga mtanga ruenga, whalapatonga, e le Malo pisinisi mwaenga tu mauti. Le whawhonga mai o le paia o Samoa i tawhai fia o le mwhai anu tātou whailai. A o lau tau whawhonga mai i mauta malawa, e whapea foi e tunu i mamau. Mole atu whawhitai. E nofo a whawhengainga, whawhitai mo lau tau tatalo i le nei Aso Sa, tāru si ai le whamoe le tunu. Fia molia le whawhitai, fionga i whaurulunga o mtanga aluenga, lau fionga e au, tanga aluenga o aonga, manganu, lau fionga leota, o le mtanga aluenga o whainumea whamamawina, whawhitai tele mo le taulanga pesi, e nei e fiafi. Maulunga ai, i le Sauniga, i veinga o lo tātou atu. Fia molia le whawhitai lau fionga patele Mikaele, whaavanoina o le malu le kālesia ia awa le Sauniga. Sauniga o le uruai Sauniga e mo le whamanatuina o lo tātou Malo Tutoatasi.
ya na fatai leo se matu leo ang le mai le tua i toenga le ni fiaf fai lo atu ma le fa lo le so atayao o le tal fa ya matai na fatu langa solo fa lo il malayo le fa tu ngatangi Samoa i ti fa tale lima amato na fiotu ma fiola valodia o le itula ono il tayao e amatalo i il tanto pol kalami. Just want to let you know that tomorrow the program starts at 4 a.m. where all the organizations in school will be marching for the march parade tomorrow morning. We will start the set-up at 4 a.m. 5 a.m. our guests will arrive, and at 6 a.m. the program commences. Yang le tue toenga le nei fiafi, ile toe fiatu pai o le tunu pai o tantu malo le fiamai o le fiona le malo mo sofo ya me sofo le fiona le su el fono so to fia le fiona le tai fono fiona il palmia sui palmia mo install capinetta le fiona il fono ftalai sui malo il palmene ya fa pe foi install lango le fiamai o le fiona il fam silsili ya me sofo le lim to my tai fam sino pai o malo o mfai un tanto poto ne fiafi talo sier soifua bato ele tua e ngata e fo tatou fei lo i molinu ale nganga le o fa lo wa saunia ia vai Malo i fa fo ia wa se fa siringa Malo si ne fiafi ile nganga e tumu le fa lo soifua mo i manui ya fa mo bole se tutulai a fiatu Yang ilang Malo so Ya, ole nasa e mai moina Samoa le nei foi vai nga le tato Sauniga o fai wina pe ona talalo e nai fa mtuina ole ona sfulu Tausaga talu ona sauloto mai Samoa mai pulenga Malo sa avea lato ma te ia lo tato tunu ya po pulenga Malo pe New Zealand ya Britania ya fa pe foi samani pe ona tato sauloto mai nei Ono sfulu Tausaga o tayao le a fapena ona talalo ia inai ia ile tayao ile lima ia le solo masani anga ia tu tia fau a onga fala putonga e kalesia ia malotata o tunu ia ona so oile malisina e o le tanga vai o tato Malo ia se ia fapena ona fai wina ia atayao ia e pe ona lau sila fe foi el tata o tunu o lea ua mai a foi fai lor o kalame ia e paula vai o Sauniga o le o te ieni fa fianga e pe ona masania ia a watua titua ia tata tu Malo ia malu tata o tunu foi e bati ti ai ia fai longa ina le ona sulu Tausaga o se Sauniga Lotu pe ona tata ina ia le sunga pe ona ia le finei fai lo atu le taimi o fai ai soli ia olo fapena ona tata ina i foi na tuina ole nei ono sfulu Tausaga awa foi Sauniga uma o tata Tutoatasi Malo falo nie pe ona e sisila mai ai o tata uso mai Amerika Samoa ia manisila foi o lo au mai ia wa foi famo o tata tunu ai sa nanga le tata radio Samoa mai man malu fa e po mari maklata i mulbai nei el manatu ya sa family na lang mai tata to fe lo ya taya tu sa watu
tātou live nei i tia whau ia wafo ili mai mo mai o tātou tino i Sauniga o le sisina e o tanga vai so tātou Malo pamana tuai le ono sifu o Tausaga o mai na vai mo le Radio Samoa mai Samoa nei mania tene na fiafi so